1 март Башкортостан телевидение көне. Бұл көндө 1959 елда тәүге телевизион тапшыру эфирга сыга. Хомагыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыздың кунагы Евразия телевидение һәм радио академиясының академигы, Рәсәйнең һәм Татарстанның атказанган сәнгать эшмәкәре, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Башкортстан Республиканың мәгариф отличнигы, Салават Юлаев орден һәм милләт әсәһе медалы кавалеры, Шәһид Ходайбирдин һәм Мәҗит Гафури исемендәге премиялар лауреаты, Рәсәй журналистлар союзының журналистика легенда премия лауреаты Шәүрә Гыйльманова. Хәүмәгез Шәүрә Габбасовна. Хәүмәгез. Шәүрә Габбасовна, һеҙҙең бында титулдарҙы һанап сығыр өсөн тағы ла бер 15 минут ваҡыт кәрәк, әммә һанап сыҡтык барыһында һеҙ иң титуллы тележурналисттарҙың береһе республикала тип әйтһәк, хата булмаҫ. Хата булмаҫ, әле әйтелмәгәндәре лә ҡалды. Шулайҙыр. Шәүрә Габбасовна, телевидение тураһында һүҙҙе, әлбиттә, тарихы тураһында һүҙҙе, тарихтан башларға кәрәк. Тарихтан дигәс, әйҙәгеҙ, телевидение феноменына нигеҙ һалыусыларҙан башлайыҡ әле. Телевидениеға юл бик оҙаҡ булған ул. 2 быуат элек башланған, ышанаһығыҙмы? Ә беҙ әле саҡ 65 йыллығын Мәскәүҙәр саҡ ҡына ҙурыраҡ юбилейын. Әйе, бына 2 быуат элек беҙҙең бына билдәле Владимир Зворыкин һәм аның дуҫы Данил Сарнов үҙҙәренең фәнни асышын Америкаға барып тормошҡа ашыра. Шуңа ҡайһы берҙә теге Америка телевидениены асҡан тиһәк, үпкәләрлек урын юҡ. Әммә телевидение тигән һүҙ ул бит тап рус ғалимдарының тәҡдиме менән индерелеп ҡалынған. Әлбиттә. Ғөмүмән, мына 1907 йылдың 25 июлендә иғлан ителә. Мына телевидение барлыҡҡа килде тип. Беҙҙең илдә ҡыҙғанысҡа ҡаршы 20 йылдан һуң ғына был темаға әйләнеп ҡайталар, сөнки Октябрь революцияһы, граждандар һуғышы һәм башҡалар аңлайбыҙ тарих буйынса. Башҡортостанда был тарих 1950 йылдарда тип әйтһәк дөрөс була. Мына 38 йылда Мәскәүҙә Шаболовка асылһа, әйткәндә Останкино ул беҙҙең Башҡортостан да һуң асыла. Беҙҙең илдә инде, беҙҙең республикабыҙҙа 56 йыл документ сығып, ҡарар сығып, төҙөлөш башлана, уны төҙөргә бөтөн Советтар Союзынан белгестәр йыйыла, һәм 58 йылдың 31 декабрендә әле эксплуатацияға инмәгән һанап ҡарарға булалар. Һәм килеп сыҡҡас инде шундай эксперимент үткәрәләр. Яңы йыл төнөндә беҙҙең Башҡортостан ошо телевидениеһында әйткәндәй, ошо телецентрҙың эсенән беренсе тапҡыр эфирға сығалар. Ул ваҡытта ижадсылар юҡ бит инде беҙҙең ижад коллективы. Филармониянан бер артист ханымды саҡырып, ул иғлан итә, халыҡҡа мөрәжәғәт итә беҙҙең Коммунистар партияһының Башҡортостан өлкә комитеты секретаре Сайранов һәм Мостай Кәрим. Улар халыҡты Яңы йыл менән ҡотлай. Бына шуның өсөн инде даими тапшырыуҙар, әлбиттә, телеүҙәк төҙөлөп бөтөп, эксплуатацияға тапшырылып, студияны көйләгәс, 59 йылдан алып Башҡортостан телевидениеһы үҙәк каналдарҙың платформаларында эшләне. Мына мин уны күргән кеше, уны кисергән кеше. Рәсәй башта инде беҙҙең үҙәк телевидение тип әйтәбеҙ, аҙаҡ уже 30 йыл элек Рәсәй каналы ниндәйҙер беҙгә өҙөк бирәләр. Әммә ул гелән-теге бер ваҡытта ғына булманы. Бына мин, мәҫәлән, 2-3 сәғәт биҙәнеп, студияла электеге микрофондар 5 метр ышнурлы атлап йөргән ваҡыттарҙы иҫләйем. Инде 2000 йылда, Аллаға шөкөр, Башҡортостанда радио, телевидениены үҫтереү буйынса беҙҙең Башҡортостан президентының указы сыҡҡас, үҙебеҙҙә инде радио, телеканалдар, милли каналдар барлыҡҡа килә башлағас, беҙ яңы тарихты башланыҡ. Был инде бөтөнләй икенсе тарих. Үҙебеҙҙең телерадиокомпания барлыҡҡа килде. Бөгөн беҙҙең холдингта 4 радиоканал һәм 4 телеканал. Беренсе Башҡортостан Юлдаш телевидениеһы БСТ ине, Башкирский спутниковый телевидение. Бөгөн ул лицензия буйынса БСТ ғына. Шунан Ҡурай ТВ, әйткәндәй, Ҡурайға исемде мин ҡуштым. Тамыр һәм Сәлем. Сәлем дә шулай уҡ минең атама. Иртәнге каналдың исеме, аны беләһегеҙ. Шунан киләһе йыл, Алла бирһә, беҙгә 25 йәш була. Беҙ байрам итербеҙ. Донъя имен булып, исән-һау булһаҡ, моғайын байрам итергә форсат табылыр. Шәүрә Габбасовна, бына һеҙ әйттегеҙ беренсе тапҡыр үҙегеҙҙең әле һүҙҙәрегеҙҙә тәүге тапшырыуҙарҙы
иһләйем дип, бына коллегаларыгызды ла искә төшереп үтәйек. Кемдер улар бына ошо тәүге тапшыруларда эшләгән иҗади төркем? Мин телевидениены асқан кешеләр белән, шәхестәр белән аралашып эшләргә туры килде. Радиола эшләгәндә лә, инде телевидениега күскәч бигрәк тә. Бuna мин мәсәлән баш редактор Раиса Стрижкова, баллар редакцияһын алып барган Рейса Пайхузеева, Ирина Любимова, алар беренче көндән уларның хатта мына хезмәт кенәгәһендә беренче, икенче, өченче шулай номерлы алар торалар безнең штатта. Улар белән матур итеп аралашып яшәргә туры килде. Һәм нисектер шулай туры килде. Берничә тапкыр мин инде Казанда тап эфир журналистикаһына укып кайткас, улар игътибар итеп мине берничә тапкыр баллар тапшыруын ешрак, берничә тапкыр хатта шундай рәсми тапшыруларда алып барырга сакырдылар. Шуннан башланды бул. Беренче эфиргыз нинди булды? Инде нигә күскәндә телевидениега күскәс тукансыл иң беренче эфирым, Аллага шөкер, ул бүгендә яшәй. Ул да булһа йома тапшыруы. Мин партия таркалып, үзем сәркәтип булган көйе, мин 3 пенсионер белән иң беренчеләрдән булып партиянан сыктым. Мине беренче тапкыр партияга алмагайлар, адак көчләп кирттеләр һәм беренчеләр булып сыктым, чөнки мин көткән партия булманы ул, атайым әйтмешләй. Һәм мин йома тапшыруын асканда инде йыелыштар оештырып тәнкыйтьләгәйнеләр. Янәһе конъюнктура дип. Ул конъюнктура түгел, ул халкыбызны, милләтебезне һәм менә мусульман халкын, башкорт татар халкының дуслыгынан башлап үзебезгә рухи кыйммәтләре турында тапшыру. Шуларны кайтару буенча дип игълан иттем инде. Һәм мактан алам, йома тапшыруыннан бер ел үткәч, рус телендә күбрәк аралашкан кешеләр һорай башланы, русса булһын, йома дип, әбидән аль-Фатиха дип астык. Инде христиандар мөрәҗәгать иткәч, 2 елдан дорога к храму дигән тапшыру. Рейтинг тапшырулардан бере һәм улар бүгендә баралар, мин шул тиклем каванам шуның өчен. Телевидениега күсү шулай ук оҙак юл үттем. Казандан укып кайткас та Тәлгат Нигъмәтуллович ул вакыттагы безнең гости радиокомитет рәисе, Тәлгат Сәгитов, әйдә һин инде радиола закрытыми глазами инде тапшыру эшләйин телевизорга, телевидениега күс. Бунда ул вакытта шундай сибәр, шундай ул патагайлар, шундай сибәр апайлар эшләйине. Мәйтәм, һез минең кыяфәтем шулай җитешмәгәнгә, һез миннән нисек котылырга белмәйһегезме дип мин күсмәнем. Телевидениега күсү гомумән осраклы гына булды. Радиола мин сәяси комментатор дәрәҗәһенә барып иттем. Мине радионан телевидениега нәфис бер тапшырулар редакцияһына итәкчелек итеп күрсәтделәр. Һәм без исәбез ул вакытта Башкортстан телевидениеһында күп кенә телефильмдар сыкты. Һәм бuna истәлекле Башкортстан телевидение тарихында истәлекле вакыйгаларның бере ул башкорт телендә сериал сыгы. Сериалга тиклем мин әле әйтәһем килә. Менә бүгенгәсә әлеге шул йома аль-Фатиха, дорога к храму һәм тапшырулар менә ярым һиңә бүләгем. Уны нисек индергәнемдә практикага ана үзе бер тарих. Шуннан иртәнге канал Сәлам, сәнгать һәм мәдәният эшмәкәрләре, портреттар галереяһы, автограф, шәп замандаштар, замандаш һәм современник, актер йыры конкурсы, башкорт йыры. Бына уларны мин 90 елларда аскайным, улар бүген дә яшәп килә. Әлбәттә, ул миңа шул тиклем кадерле. Үзем нык хагынган тапшыру, 2 тапшыру бар. Ниндәйдер? Өфе-Казан дуслык күпере. Чөнки мин Казанда укып, Казанда телем асылып, Казанда беренче башлап, югары почетлы исемдәр алып, нисектер улар миңа шул тикле хөрмәт менән карайны. Мин 10 ел буена 2 республикага ошо тапшыруларда 2 телдә эшләп алып килдем. Һәм сәхнәле һәм шаршау артында дигән 3 телдә алып барган тапшыруым сәнгать, мәдәният, әдәбият турында менә шуларда хагындыра. Чөнки улар бүген ундай тапшырулар бүген юк. Асык һөйләшү дигән шулай ук 3 телдә алып барган тапшыру, ул бер туктап, бер башланып торды. Бүген дә уны башлап каралар, әмма
ул башка тапшыру. Һәр тапшырудың үзенең тарихы бар, шулай бит. Тарихы бар. Күптәре барыбер да был формат безнең республиканың телевидениеһында һаклана һәм бүгін дә рейтинглы булып һанала. Һәм Гөлсимәнең белмәгән нәмә юк. Сериал турында ла әйтеп китәм инде. Мин ул сериал турында хыяллана үстем. Шунан просто Мария дигән Бразил серияһы башлангач, мин хатта касандыр барыбер сериал төшерәм дип, үзебезнең сәнгать институтына режиссерлыкка укырга индем. Укып йөренем. Мин заказ биргәйнем Флорид Бүләковка, драматургка, төшерә башлагандан 10 елга якын алдан. Хатта ул башта күбе айрым тарихы бар хатта тимәк бу сериалдан. Хатта акча булманы 90 елдар. Анда безгә теге техника белән зарплата бирәләр иде. Үзем кинороманын башкортчага тәрҗемә иттем, үзем генераль продюсер булдым. Һәм әлбиттә ул тапшырулар, ул сериалда һәм башка тапшыруларым да минең фондта 500-гә якын тапшыруым ята, улар файдаланала һәм әлбиттә куанам. Тапшыруларда сыгарган вакытта һәр вакыт улар менән файдаланабыз, кулланабыз. Әйткәндәй, бына һез әлеге вакытта БСТ каналының, безнең каналның укыту үзәген итәкләйһегез. Ни өчен кирәк бу үзәк? Менә ул БСТ каналының түгел, гафу ит, ул безнең Гоммән акционер җәмгыятенең холдингтың укыту үзәге. Чөнки менә 2000 елларда милли каналдар асла башлагайны, Мәскәүдәге укыту түләүле була башланы, теге базар экономикаһы, һәм 2005 елда без аскайнык, менә бүгенгә тиклем 20 ел быел була, һәм 2000дән ашу кешеләрне укытып, өстәлмә белем биреп, квалификацияны үстереп һәм гомумән переподготовка үткәреп чыгарганбыз. Улар төрле җирдә укый, эшләйдәр һәм мин бит әле Башкорт дәүләт университетында журналистика кафедраһын асучыларның бере, яңрак кына зур байрам булдан да матур итеп тәбрикләнеләр, һәм 10 елга якын мин укыттым, студентларым да бүген төрле тарафта эшләй һәм әлбиттә ул миңа зур куаныч, чөнки менә безнең исламда иң зур дәрәҗәле кешеләр ул үзенең белемен башкаларга тараткан шәхестәр ди. Мин үзем дә укудан туктамаем һәм ана шул белгәнемне тапшырырга тырышам инде яшьтәргә. Әйтеп үтәем, радио һәм телевидение музейына нигез һалган кешемен һәм без уны үстерәбез. Һәм әлбиттә безгә күңелле һәм дәрт өстәй. Һәм кайбердә уйлап караһаң да 4 янсәр, улар да вакыт талап итә. Әмма эштелә ташлай алмайм. Зур рәхмәт, бүген безгә үзегезнең Башкортстан телевидение тарихы буенча белемегез белән уртаклашканыгызга һәм әлбиттә байрам белән Башкортстан телевидение көне белән һәм үзебезнең тамашачыларны Башкортстан телевидение көне менән котлайык. Чөнки телевидение ул тамашасы менән бында эшләгән кешеләрнең уртак иҗады. Рәхмәт. Бәхетле булыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан телевидениеһының тарихы менән бүген бездә Рәсәйнең һәм Татарстанның аткарган сәнгать эшмәкәре, Башкортстанның аткарган мәдәният хезмәткәре, Евразия телевидение һәм радио академиясының мөхбир агзаһы Шәһид Худайбердин исемендәге республиканың журналистлар премия лауреаты. Бер сүз әйткәндә, Рәсәй журналистлар союзының журналистика легендаһы премия лауреаты Шәүрә Гыйльманова булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.